تريد اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأصلي وأسلم على سيدنا وحبيبي وقدوتي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Оцу Делан Элчано дерриг диканний, гӀонний некъ билгалбина вайна ша дуьнен чу волчу хенахь. Цхьалли цхьана дикан некъ битина бац, цо и вайна билгалбеш бен. Цхьалли цхьа гӀона тӀе боьду некъ битина бац цо, и гӀо бу аьлла вайна билгалбеш бен. ХӀай везан Дела, тхан сийлахь волчу Элчан бекхам бе ахь диканца. ХӀай везан Дела, хьо хууш ву-кх, тхо хьо гаре, шовкъе ду ялсаман чохь. Хьо гур волчех де ахь тхо, хӀай везан Дела. ХӀай везан Дела, хьовз татол мер долчех тхо де ахь, хӀай везан Дела. ХӀай везан Дела, Фирдовсул АӀла олуш долу ялсаман охӀланах де ахь тхо. Ва сан вежарий, ва сан йижарий, хьадуьйлийша соьца. Вай тахана билгалде ялсамане кхочур болу цхьа атта некъ. Ялсамани чу даха лаьий шуна? Ас жоп лур дара-кх хӀораммо хӀаъ аьлла. Ас цхьа атта некъ бийца шуна ялсамани чу гӀур долуш долу. Вехачунна, къечунна, гӀийлачунна, ончунна, стага а, зудчу ницкъ кхочур болуш и Ӏамал я. Цхьа атта Ӏамал йийца ас. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахьа АллахӀ Дала цунна гӀан гайтина хилла, гӀенахь ялсамане гайтина хилла. И ялсамани чу дӀавоьдучу хенахь цунна хьалха цхьана сахьабий тата хезаш хилла цунна, шена хьалха дӀавоьдуш. ДӀасахьожуш хилла, хӀара мила ву техьа олий. ХӀун дарже хӀара кхачар бахьана хӀун ду техьа олий. Цунна хьалха дӀадоьдуш тата хезаш хилла цунна. И Ӏуьйренга ваьлча, и асхьаб хьа а кхайкхина, шена оцу чохь гина волу, цуьнга аьлла цо: ша ялсамани чу ваханчу хенахь, оцу чохь АллахӀа хьан машен тата хазийтина шена, шел хьалха дӀавоьдуш. Оцу дикане хьо кхачар бахьана хӀун ду аьлла хета хьуна? Оцу асхьабо билгалйира ша цига вахаре дог дохуш хилла йолу Ӏамал. И хӀун Ӏамал ю хьовса вай? Оцу асхьабо йина хилла йолу Ӏамал. Оцу дарже ша кхаьчна хилла. ЛадогӀийша хӀокху хьадисе. Сахьихь Бухари, Муслим чохь деана, Абу ХӀурайрах лаьцна. Цо элира, Пайхамар элира аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏуьйра ламазехь Билале Делан Элчано элира: «ХӀай Билал, дийцахьа суна, ахь йина йолу хӀокху динехь, хьо дине веачхьана йина йолу Ӏамал йийцахьа шена. Хьо ялсамани чу гӀур яхь дог дохуш хилла йолу. АллахӀа шена ялсамани чохь хьалха дӀавоьдуш хьан машен тата хазийтина шена. Шена хьалха дӀавоьдуш АллахӀа ялсамани чохь хьан машен тата хазийтина шена, гӀов хазийтина шена, аз хазийтина шена», аьлла. АллахӀа шена хьалха дӀавоьдуш хьан гӀов хазийтина шена. Хьо оцу дарже кхачар бахьана хӀун ду аьлла хета хьуна, хӀай Билал, аьлла. Билалс элира: «ХӀай Делан Элча, ша цкъа а цхьа Ӏамал йина ма яц, оцу дарже ша кхача дог дохуш йолу, ша эцна долу ламаз динчу, эцначул тӀаьхьа дина долу и ламаз дацахь, ша цкъа а ламаз эцна ма дац, дийнахь хилла иза, я буса хилла иза. И ламаз эцначул тӀаьхьа цуьнан тӀаьххье ламаз эцара ши ракаӀат суннат ламаз деш бен. Лийчинчул тӀаьхьа ламаз эцаш хилла иза, я ламаз деш ламаз эцар хилла иза». ХӀокху ламазан цӀе яьккхина фукъахӀаша ламаз эцар суннат ламаз аьлла. Тахана хьан ницкъ кхочу-кх ялсамане воьдучу некъах цхьа некъ хьалаца. Ахь ламаз маццуза оьцу, де ши ракаӀат суннат ламаз. Ламаз эцар суннат ламаз. Ялсамане кхачор некъах цхьа некъ бу хьуна. Атта некъ бу иза. Кхин цхьа къайле йийца хьуна вай, ламаз эцна деш долу ламазан дозаллех. Хьо ламаз эцна ваьлча, ламаз а дайа, хьайн дог-ойланца АллахӀана тӀе а верзе, хьайн рукуӀ жима яхъе, хьайн сужуд жима дахде ламазехь. АллахӀана хьастало. АллахӀе деха хьайна луъург. Хьо ламаз дина вер ма ву, хьайн дерриг а къинош гечдина а волуш. Делил хӀун ду оцу тӀехь? Билгалде вай и хьадис. Муслимс дийцина, Сахьихь Муслим чу деана, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «Цхьаллиг цхьа бусулба стаг вац ламаз оьцуш, ша ламаз эцначул тӀаьхьа, цо ши ракаӀат ламаз дахь, шен дог-ойланца, шен юьхьца АллахӀана тӀе а вирзина, ламазехь шен хушуӀ а йолуш, цунна ваджиб хуьлуш бен ялсамани бен». АллахӀу акбар!